السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma dinu nda sadi tirinkanda non cukonin, a do xanne nga kiɲe sere su silami ɲagani. A kamma nga daxa kamma wo, anta daxa kamma wo, wa kuɲini. O xara mundu biran xirxaden cukuɲinda. Wa do ɲanda, wa do murniya. Xaranbunu tuwaaxunu ku yella lagana barke di men dangana di. A do silamaxun do silaminu. Xirindana xalasin to benu ga xirindi dina dangani ganni a do lenki yella lagano kay kamanunga. O xaru benu gidi illa lagani i bannaxundi. Watunto benu gidi illa lagani sahandi. Gara soro benu bandi debundi di yella gana xeru do barke di kamandangani, i gani jonkoy noxu suyi, i gana te noxu suyi. Soro benu go darsunu ku tirinkana, a do soro benu gi sankini. Wa murna lamaxa illa lagano di kamanu lagarun ciro. No di kamanu taxu dingira ɲa Firdawsi lala. Illa lagano di kamanu nda arjanna na ɲa moy tirindi a mo yangan xata. Illa lagano di awa i kamanun coxodu ɲa Allan kannanun do tuwanun dangani i mankoy. Kindange lono darsun joppo na muralla maxa. Kundana do tirinkandano illa lagana barkiru digam kudu su kamanten dangani. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. Maremu, o ma giri o ga do Qur'ana tafsirin batte. Yo lenki Alla nda duŋe o wa sora kurumba ɲa joppana. Ken ga ni Qur'ana sora hillandinŋa e sahanden karanŋa. Ga da Qur'ana sahana tartibu tartibu moxo be di Qur'ana noxon di, a ken ɲi ni sora hillandinŋa, ken ga ni Suratul Baqara, nan cora, nan pin konnen gari sora be di. Hinna nonati Suratul Baqara, a yanqa Madina. Yo, a yanqa sina gabe noxo ɲa di, ma wonati a yanqa wucci gabe noxo ɲa di, a ma yanqa ta bane. Tuwanon ti aya lagare be ga yanqa faren kamma sallallahu alaihi wasallama, amu hajjatul wada, a na Baqara di. Alla ga ti, "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Suratul Baqara makkiya ɲa ni, madaniya ɲa ni, a yanqa Madina. An ga na mugu nanti Qur'ana, ke sura yanqa Madina, ma ke yanqa Makka. A wure ti nanti sora ke ga yanqana, a da faren ɲi Madina debe ɲogon ɲimme a di horsen ŋa. Ma da faren ɲi Makka debe noxo ɲimme a di horsen ŋa. Digan caxanten ganu be tuwanu digamuni kene nanti, hijiran kane. Hijiran kane. Faren hereguyen kane. Nan giri Makka nan diga Madina. Sora su ga yanqa ken noxon di, kiwa ken xilli nanti ken ni Makka gan kiɲe. Hara ga na yi, sora ke ga ɲi yanqana, a da faren ɲi debe tana yi, ma da ɲi awa gunne di, ma da ɲi kanu di. Fare sallallahu alaihi wasallam a hereguyen palle, nan bugu Makka nan diga Madina. Soro benu ga na yanqa ken noxon di, i wa kun xilli nanti Madina, awa, Madina gan kiɲene. Hara ga na yi, ayo ku ga ɲi yanqana da faren ɲi Makka masala, ko haxa da aya ke be koni nanti, "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله." Ke ga yanqana a da faren ɲi Makka. A ga ri hiji. Xa ri o na kontini nanti Madina gan kiɲeni, bo na ɲa hijiran palle, ke yani digan caxanten. Bon, Suratul Baqara, fasanguntaxunu ŋa dangandi, o wi yugonu kondo yere, o ga na kiɲe Alla ga na dunge. O sire ga na kiɲe Suratu Ali Imrana yi, a hasanguntaxu tananun koni, a do Ali Imrana ga kayinu kundi, o na kun koni. Suratul Baqara fasanguntaxu yugonu ani, Faren ti sallallahu alaihi wasallama, اقرأوا سورة البقرة، فإن أخذها بركة، وتركها خسارة، لا يستطيعها البطلة. Faren ti sallallahu alaihi wasallam ti xa da Baqara soran xara. Sere be ga na tigi ti Baqara soran ŋa, a tigi tiye barke ɲani, xeeri ɲani, a xeerin gabe ɲani. Sere be ga na toxono ŋa ni, awa, perdiye ɲani. Perdiye ɲani. A ti, لا يستطيعها البطلة. Batala, nanti kortendano lanta dangani. I da batala ke hacari, hacarunu hila wana nanti, Suratul Baqara kortendano lanta dangani. I ranta dangani kan moxo di. Safe sere be ga na xara, mana yugo di kortendano lanta ho ɲaana ŋa. Mana yugo ni nanti kortendano lanta Suratul Baqara, i ranta ragana, i ranta aragana, i ranta awa xarana, i ranta durusini, i ranta yi. Bo keni batala ke mana yugo. Batala yugo ni ti batala ke ti jamu ɲani battalu, hurinto, hurinton jamu ɲa nanti batala soro hurinto lanta Baqara xaraŋen dangani. Soro benu hurinto ŋani, i haten kartengi kamma, i ku lanta Baqara xarana, jaku ta kiti wa durusini. Kumanu hilli konay. A ri hadisun tanan fare sallallahu alaihi wasallam a ga ti nanti, لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Xa maxa xa konpo ɲa awa xaburun kanun ŋa. Xa maxa konpo ɲa xaburunun ŋa. An ga ri nan konpen di a ta na li saxu. An ta ho dabar. Qur'ana nta xarne, nafila nta sallini, hin konne su nta di. An ken ke lini a ta o xaburu hure ŋa diga, o ga wutune diga saxi xaburun di. A lini a ta na li xenxe, ille ŋa na kari an na ɲaxu ɲa xa nan tonu londe an na gidi do dunayi. Ti xa maxa ken dabari. Xa da Baqara xara. Sere be ga na Baqara xari kandi, mi konpen di, seytani wa wurunu bakkanun ŋa ni, an ta toxan ken kandi. A ri hadise nanti sere be ga na Baqara xara, wuro ɲa di an kandi man konpen di, wuru sikki noxon di seytanen ta rono. An ken noxun ŋa. An ga na xara kiye ɲa di, a wa bito sikki ɲaŋini, an ta rono an kandi. Bon, kuni Baqara fasanguntaxu yugoni a suweti ke de. O wari na fasanguntaxu Alla ga na dunge, o ga na kiɲe Suratu Ali Imran. Yo, be ga ni a tafsirin ŋa sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. O da isti'aza ŋari nan dangi. Tangay mure, o wa tangay mure ɲaana ti Alla. Nan bugu seytaane tooran ŋa. Seytaane, o ta a bugunten na ushtuqqa mina shatana. Latoye. Seytaane bugunten na latoye ɲa da, a latonden ga bakka Alla neeman do xeerinu cu kahumanten ŋa. Ma a bugunten na buye ɲa di. Nan buyi. Rajimi ke, a gidunu ŋaranten ga ni, Alla ga da a wa, a xata na langana, a xata bakki neema. Gididun warandi lemme ga ni. Ma a ga soron gididun ŋalla, a ke ɲa ga, a wa, soron gididun ŋalla, a wurana a ga soron, a wa, n gullana ti Allan kutayen ŋa, a gi walla Allan kutayen ŋa. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ke, bon, o na ku kono tawo yaxe ma bawo no dangi. O ti bismillahi ke bawo ke, ho yugo a buroxonte na no ŋa ni, a ho siri sire, an na ɲa, an tuqaddirahu fi'lan, an tuqaddirahu fi'lan munasiban lil maqam. أن تقدره فعلا متأخرا مناسبا للمقام. An na bismillah ke, an na golle lono ŋa ni, golle be do an ke ŋa mundana hube dabari ga me wutu. An na ri ti Alla toxo ke halle, an na maxa ri ta kani ke, an na husiren. Masala ku wa yi, a wa tafsiri ɲa joppana, o na ɲiŋi nanti, bismillahi nufassiru al-Qur'an, aw nufassiru ba'du ayati al-Baqara. Nufassiru ba'd, no, nufassiru, bismillahi, nufassiru ba'd ayati al-Baqara, aw ba'd ayati surati al-Baqara. O na ɲa ke, ke a sirenni. Wala. Ti Alla toxon ŋa, wa Qur'ana, a wa Baqara a yugonu haccarni. Bon, bismi ke o da ŋa dale nanti ismu ke, Basri gan konta bugunte na mina sumuwi, mushtaqu mina sumuwi. Sama yasmu, Kufa gan konti ta a bugunte na tagumance min wasama, a simatu. Nan bugu tagumancen di. Bismillahi, Allahu lafu jalala ke, ti Alla toxon ŋa, irini a ga ti Alla toxo, a wure ti nanti ke Allahu ke be bane, a here ken bane hiti de. Parce que mufradu mudafun ga ni, ŋa awa a ɲaŋini nanti o wa tafsiri ti Alla toxonun ŋa, Alla toxonun ŋa, o wa tafsirin dabari. Hay ɲana kiɲe ti Alla toxonun ŋa, o tafsirin dabari. Bon, Allahu ke, o da xa ŋari nanti, tuwanu da me so wonu ti nanti, Allahu ke ni toxo ɲa kundu ta Alla ga da i du toxo ra yi, a bugunten ta hoho di. Bon, digan cante ŋa no nanti a bugu a karanten na bakka Arabun digame yugo na di. Digame ke yugo ga ni nanti a bugunten na minal ilahati. Xo mo ga tini aliha ya'lahu ta'alluhan ilahatan. Ke ya ni digan jitanten ŋa. Ibn Qayyim diga do ke ya bate. I wono ta bugunten na millaha, i wono ta bugunten ni walaha, a na ɲa waliha. Bon, kuni tawo ya gam. Ar-Rahman, neema logondinda nan dunke ga ni. Rahman, neema logondinda nan kamane ga ni. Neema logondinda na ga maxan kuti ti neema logondinden ŋa. Ma duna do laxara awa neema logondanan ga ni. A ga kahirun do silamin cu neemana duna di ti kamma tekken do yonki can do warjaxen. A koni kusuyi, an ga na hajar woxoyi, soron da hajaran kanay. Rahim, awa, neema xerexerenten da nan dunke ga ni, a ga da muminu ɲa xerexere ti neeman a ɲa, soro benu ga ti, awa, laxara neema xerexerenten dunken ga ni. Ma duna do laxara neema xerexerenten dunken ga ni. Shinqiti fi Adwa'il Bayani a da ke ya jitandi. A ti, neema xerexerenden da nan dunke ga ni, A ga da muminu ɲa xerexere ti nema ŋa duna do laxara. Xerexere ken ta xenpene laxara bane. A ɲiŋini duna do laxara su ya da muminu xerexere duna di ti kandayen do tuwaxun do golli sire ŋa, laxara ni xerexere ti arjanne. Bon. Arrahimu, nema dumanten dunke ga di, i da ke xa koni ke a ko ke, daimu rahma. O ti Ibn Qayyim a do Sheikh Usaymin nu kun diga nanti rahim ke ni, awa, kiɲandindana ga ni i nema ŋa, awa, i komo ŋa. A gi neman kiɲani komo ŋa. A koni kusuyi. Bon, o da kuri ti jaw ya ma. Ken palle a ti, Alif Lam Mim. Bon, Alif Lam Mim yere, mufassirun da me sori ku harfunu sigiru benu ga ri ni Qur'ana soro njoperan. Jamo hilli. Sunna gumu ŋi di, bidan gumu ŋi di. Sunna gumu tuwana xoro konkolinu yugon diga, a do hadisun tuwana xoro konkolinu yugo diga nanti, Alifu Lamu Mim, ku di menu ku, sigiru benu ga ri soro njoppa do ŋa nanti, wajibi heto kamma o ni wure, o n digami wure du, o ni wure tu, o ni wure yaxe moro. I kunti ku ni awa sigiru benu ga ri kundu, kunda gelli Qur'ana awa ayo benu ga ri di ayo muxunte. I wure muxunte ŋa komo ŋa Alla bane pe koloti a ga xerexere ti tuwaxu ŋa. Annabi ɲimen tatu, xifaren tatu, malikiyan tatu, i ti awa ku sigiru benu ga ri ni soro njoppa do ŋa ti ku taxen na ke ɲa di. Ken bire ŋa o nda ku xarana ta, i ga ri Qur'ana di moxon be, o na limina gan kaxu tiya nanti Alla digame ɲa ni Qur'ana ayu ɲugunu a di, o ni xarawna dangiya. I wure walla tuwaxundi. Yo. Ke ni digam jama hana. I kun xalle ke diga gabe ntara bata ɲame. Jama hillandin ti, tuwanu jaman pankampo gabe nga diga ti karabe. I tanda ku sigiru ŋari de. I wure ɲaniya, limana ɲaniya, wajibi ɲano kamma, o ni wure, o na awa ngiri na yaxe muri wure. Soro benu ga ra ke koni kuwani tuwanu njaman po gabe ŋa. Jaman pankan na ti ke karan. Yon xari sasa, i menu duru ko ga ni tirindi nanti a ha sasanu ke, a kun benu ga tu wure ŋi ya wo. A ga ni wure haccar ni maniya sasanu ke. A i da me soxi ke di de. Qurtubi, Jamiul Ahkami li Qurtubi, a ken da a wa tintono digamu 10 ma digamu 11 a da ken koni di. O ni yugonu koni, o haqile lanta 10 ke suritini. Qurtubi tati, sasanu ke kun benu jamu ku ga ɲa hilloyi. Jama bani ke kun ni digan bane ken nan no. A kun benu ga ti wure ɲaniya, o ni wure yaxe murunuwa. Aha, i taxa ni haccar ni maniya. I xa taxandi. Yugonu ti, alifu lamu ke kundu, Qur'ana ŋuɲundi honu ɲeni. I ti harifunu a ni, افتتح الله به القرآن. I ti kuni sigiru ɲayi, Alla ga da Qur'ana ŋuɲiyen joppa ti da. Yugonu ta, o kuna haccar ni ke. Yugonu ti, sigiru ɲani, افتتح الله به السور. Alla ti sigiru ɲani kuyi, sigiru xottu ɲani kuyi, Alla ga da soro awa njoppa ti ya. Yugonu to haccar ni ke. Yugonu ti, أقسام أقسم الله بها. Yugonu ti ku sigiru kundu, kuna ɲani Alla ga kuna ti ya, awa ga kuna nanti, ku sigiru haxari sora be yi, lahidunu benu do awa ɲinanu benu gidi, n kuna ni buganin ti yaxe. Yugonu da ke ko. Yugonu ti, Alla toxonu ɲa ni. Toxonu ku a ga kuna ti ya. Yogonu ti nanti harfunu ku sigiri baane su ga di, Alla toxoy wa joppa doni, ma Alla nemay wa joppa doni. Yogonu da hajar ke, masala ku ŋa tini Allahu, alifu ke, ti ken ni Allahu yi. Lamu ke, ken ni Latifu ŋa. Mimu ke, ken ni awa Majidu ŋa masala. I wori ga nanti, Arabun digamen di, i wa sigire litini digamen ŋurey, i di sedo ɲa baytin kanu gonu, i ti ken biren ŋa ku harfunu kundu, digamu ɲa joppante di. Ti sigiru kuyi. Masala xo alifu lamu tawren ana Allahu a'lam. Yugonu diga do ke batte. Bon, yugonu diga nanti, ku sigiru ri menganu beyi. Ken ya nanti, Arabun dangani. A ga da ŋarri Qur'ana ŋa da ga kaɲandindi ti Qur'ana nanti xari ti Qur'ana menga. A ga rantarni ta menga. Jinnan do adaman cu ga na ke a ga rantarni ta menga. Qur'ana ke, a kiti maxa seginten ga sigiru benu di, sigiru muku hete. Sigiru kuna a ga menu, a ga digamunu ti sigiru benu yi, a ga ga xannen cahana ti sigiru benu, ku sigiru nuwani. Qur'ana kawmante na baka kuɲa di. Xari a ga rantarni ta meyi na komon jasintaxundi i kontondi na xasintaxun ntallambuga bangando dangani. Yugonu tu amanandi ke. Yugonu ti, nanti hilla kapanu biranbe, i ga ti nanti, "لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون." Hilla kapanu ga ti awa me dangani. Fare sallallahu alaihi wasallam xa maxa Qur'ana terinkanda xarana. Xa toxo awa mankaŋen do bataran dabarini, ma xa na kati nindinde ɲana. Wonu ti ken biren ŋa, i ga da i halle koy baka Qur'ana yi, Alla da ku sigiru riti, sigiru ku an ga ni xaranŋen joppa, i kaba konten ga ni, awa, hilla kapanu ŋa na mugu, i na ti a, ke ni ho kurunba yi de. I ndi tarun cigini ta, i ga ne bako be sodu, i ro Allo Qur'ana noxondi. Wonu ti ke, i wonu ti sigiru kuri men na li, na fare sallallahu alaihi wasallam ay ma tonu ku maraye, i ga wucce be ɲana na ke ɲa bangandi. Nanti ri jahtende ɲa, jahtende. Abajada, kalamana kundi men. Bo ku digamu o haqiren ga toxo be do kundu koy. Sasanu ke, Sheikhu Usayminu a tafsiru noxondi, Tafsir Samin. A ken da digamu ku taxandi, awa, taxuranu naxati, masiko. A ga da digame be jitandi. A ti soro benu ga ti nanti, sigiru kuri a kuro na hilla kapanu ɲa haqirun puturini, an ga ni joppa digame ke kabontu ŋa ni a terinke a ti ke sahantete. A ti bawoni an ga na sigiru ku gari soro benu yi, surtout hay suratu Baqara be o ta yanqa Madina. Soro ku ho gabe yanqa Madina. Bon, Madina, soron ma ɲi no ŋa ni hilla kapanu ku digame ŋa do kumbenu bate ma ɲi Madina wo, sere ma ɲi Madina a ga ti nanti xa maxa Qur'ana terinka gare ɲa ni korte ɲa ni. A ti ken ken cahante ti kun xalle ke taxenta di. Bon, soro benu ga diga nanti, a ri ya na fare jate ɲa bugandi, na fare ɲimma tonu i marayen ga xenpene sinan jate be. Ibn Kathiri ti, a ti ke sahante ti, a ti ke lampante ɲa. Bon, xaramoxo Usaymini ga ra wo be jani ken ni Qutrub, a ken ga da digame be koni. Xaramoxo Usaymin, a do Ibn Qayyim Jawzi, a do Ibn Taymiya, a do kundi tananu. I kun ga ra wo be jitandi ti, harfunu ko, soro benu ga ti wuren ti sigirun xottuku kantuku menu. I ti digame ke a santeni. Bawoni Arabun di a ba ta sa ja wuren tay. Soro benu ga ti wuren tay, i ti tonŋu ni ya maxa, i ga ti wuren tay n xari, i ri yimme ke Qur'ana di hikma yogo ya na. I ti digame ke a santeni, c'est vrai, a ba ta sa ke wure duranta sigiri xotti kantukuy. Bon, Alla xa n cage xadi, a na alifu ɲa sugandi, na lamun cugandi, na mimun cugandi, o nta tu manindu ga ga da alifu lamu ke a sugandi, a ga ma awa tawun do, ainun do, awa hawu n cugandi. O nta ke xa tu. Mayindugu, Araben xanne sigiru kundi 20 do ho sigira. Alla diga alifu lamu mimu ɲa sugandi na kello yere, a ma diga ainu, shinu, swadin cugandi. O nta ke tu. Xari ti, i ri mana ke xaweti. Hikma wa, mani hikma na no ŋa ni, ken da nanti, ri mana kiniya na koy Arabu ŋa nanti, Qur'ana ke be ga da xa kaɲandi nanti jinnan do adamarenmu ŋa na kahi nanti wari tirame a xarantani tame de. Awa, a xa ga sigiru beno, a xa ga digamu, awa, n tagana ti sigirin xottu benu de. Qur'ana ke taganten na ti kuɲay. N ga ti tagande be yere, Qur'ana nta awa konni nanti tage ho de, ken peti de. Soninkan xanne moxo ɲani, muron pitiri nanti Qur'ana ni tage ho ɲe. Sere su ga na ti Qur'ana ni tage ho ɲe, ken ni kahiri ɲe. Sunna gumu, an ga da ŋa ruga i na aqidan kitabu benu xara woni, xoro xollu kusu na do ke digame a batte. A wurani Qur'ana kitire maxa segunten ŋa, awa, sigiru benu di. Sigiru benu ga kawme, kawme meyi, Qur'ana santen ga tiya, a ga sigiru kuwani. Xara a xarantarni tame. Masala Arabu ŋa na xayi, sigiru ku heti Angilai, Français heti, Soninke heti, Bambara heti, Hulle heti. Bawoni a ga ɲa Soninke ŋa sasa, Arabu latini, o n katirini tame ŋa, ken ken ni hiya yuhu be ga n xawa ɲaŋini, bawoni sigiru ku heto ku xanne. Xari na koy nanti, sigiru ku benu a xa ga digamunu tiya de, a xa xanne ke kitiri maxa segunten ŋa de, Qur'ana xa kitiri maxa segunten na ti kun sigiru bane, xara xaranteni tame. Yo, xarama Usayminu, a do Ibn Qayyim al-Jawziya, a do Ibn Taymiya, a do Qutrubu, a do awa Jamukshari, a do yugonu tananu. Kunda ke a jitandi. Ken biren ŋa nanti, sigiru ku i ri mana ni ke yi. Alifu lam mim nanti wala. Ku sigiru benu hay kundu da xa ga digamunu tiya, awa Qur'ana xa yanqati ku sigiru ay. Xara xarantarin tame kudo na Arabun di danke awa nene walan walay. A do i ra ga digamen konno na kiɲi xempen ŋa. A do i ra ga bangandinde na kiɲi xempen ŋa. Ni kontondi i jasintaxun koy. Ken palle, i ti bawoni, Ibn Taymiya ta, a ta ŋa na jate laga. Ku sigiru gari sura su joppiran ŋa, an ga ɲi no Qur'ana hin konne ɲarini no ŋa ni. A banka be. Ma soro dantanto. Xaramo Usaymin ta ti hari Qur'ana hin konne ŋa mari noxunu benu. Ko Alla ga ti kafu ha ya ainu, kafu ha ya ainu sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. A do a ga ti ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض. Kunu kunu an ga ɲi no Qur'ana ma koni. Xari ta ŋa ɲi ni, higo koni ne ŋa nuhu be ga ni awa Qur'ana xerexeren ta hinu ŋa. Ken ga ni himuxunto. Parce que Zakariya xibare himuxunte ɲa na ga dangi, yenge moxo su nta faren ndi ma tonu ko n kati ken ŋa xatin tuna ga ma ɲa ti wahayun kille ɲa. Voilà, kunti ken biren ŋa ariya na Qur'ana awa wurugiye a do na komon kaɲa. Ni kontondi jasintan koy nanti a xarantarni ti Qur'ana me. Xaramo Usayminu, min al muasirina, a do Ibn Qayyim al Jawzi, a do Ibn Taymiya, a do Jamukshari, a do Qutrubi, kun diga do ke a batte. Ken bale a ti, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ken bale a ti, ذلك, ke. ذلك, ke. Bon, ذلك, la dandari na ke. Hube الإشارة إلى البعيد. Ho late, an do hube laten ga ɲa ga nta an karanŋa, an ga n kitte ɲomina, ذلك الرجل, ken ɲugo dorenŋa, ma sere be ga nta yere. ذلك. Bon, a banga barni ke yi. N xari yere, ذلك هذا. Bon, ke ذلك kundu, mufassiruna da me soxadi. Yugonu ti, ذلك a wura ni هذا ke kundu. هذا الكتاب, ke kitabe kundu. Ke kitabe. Ke kitabe. Yugonu, bon, ku kamanu soro manu ga ti, ذلك, a na du ke kitabe yi, i da dalilunu gabe litu, be ga koni nanti Arabu, i wa hube ga ni ho late ŋa an ga n kitte ɲomina yi, a do hube ga an kara ŋa an ga n kitte ɲomina yi, wi walla me batendi. هذا, i wa walla ذلك, awa batendi. I wa ذلك walla هذا batendi. Bon, ke digame a sahanteni. Nanti, هذا الكتاب. هذا الكتاب. Nanti ذلك ke yere a mana ni هذا. Bon, mani n dugu, a ga ɲa, Alla ga ri ta ذلك ŋa, a ma ri ta ti هذا yi. Mani n dugu a ga ra ken dabari. Mani n dugu Alla ga ma ti nanti, awa, ألف لام ميم. هذا الكتاب لا ريب فيه. Mani n dugu a ga ma ke dabari, a ga ri ti ذلك ɲa. Balagan gumun noxu ŋa i ti, ho tinte ŋa na yan karanŋa. An ga na awa kori kata i ti ken po late. I ti a wari ni timmano, i wa ken dabarini ti awa yimmu dantanto ay, hinu dantanto a ni rono ken doxondi. I ti yere yimme be ga dugu Alla ga da ken dabari yere, ken ɲa Qur'ana لعلو مكانه وشرفه ومنزلته ودرجته أشار الله إليه بالبعيد. Ça fait Qur'ana yanqa dingiran ŋurugunten ga ni buru. A hincanen ŋurugutunten xoren ga ni buru. Nan dangi haqqen di. Ken ɲa ndu awa Alla ga kori kattay ti ken kitabe. Na ɲaana do ke kitabe be hayo o jume do mena. Xa ra ga ti ken kitabe, ça fait ken kitabe awa wuruginte, kallaŋunte, a hincanen xoren ga ni, a hincanen wuruginte ga ni. Ti ke an dugu a ga da ذلك ke wara هذا battende. Ken ni a yugo yi. Balagan gumu, ken na mana yugo. Yugon ti ti ذلك Arabu xadi, i wari tini هذا battendi. Digamen noxondi, an ga na digame koni, digame ke noxondi, himuxunte awa none go ga jongini digame ke. Ken sababun da ŋa ni, ذلك ke ga korini katta ho late ŋa, himuxunte yugo ga na ga jongini an digame ke, i wa awa ذلك wala هذا batten. Ke na yugo. E ta yugo xa ni xa da Arabu, i ga ذلك ke wala هذا batten noxun benu. Digame an ga na digamen koni nan duguta na ɲama. Hara ga na digame ke ga ma lato, an na ti ذلك. Ti wa ke kusu dabar, ba ŋa na hayi kusu kitante la ŋa Qur'ana di. ذلك الكتاب. Boti ke kitabe, هذا الكتاب, ke an ni digan cahanten. O ti soro mufassiruna nda taxandi jamo hilli soro be ga ti ذلك ke ni, awa a mana ni هذا ke a sahanten. Mani ndugu Alla ga da هذا toxonu na ذلك riti, o da ke manan koni. Sasanu ke, tuwanu murga nanti ذلك ke ayi, a manan peti هذا yi. Sasanu ke, i kunti ذلك kendi, ke, i ti kore ke na ɲa kampo late kendi. I gonti nanti kore na ɲa kata Lawhul Mahfuz ɲa. Yugonu cu kore nenen katiɲaŋana awa alqada wal qadar. Alla ga da lakutunu benu sa. Yugonu cu kore nena ɲa kata awa Tawreta do awa Injila. Yugonu cu kore nena ɲa soro benu ga yanqa Makka. Faren herguyen kane kore nena ɲa kata ken ɲa. Yugonu cu kore nena ɲa kata parce que Alla a da faren ɲina. Nanti wa kitabe go yanqandina kamma, kitabe be jinganta yanqini. Ti kore nena ɲa kata ke lahidu ay. Yugonu cu kore nena ɲa kata awa Alla ga da lahidu be kini Yahudunu ŋa nanti warni awa duna lagare wani adna mi ɲime go awa xi i ga kitabe janqandina kamma. Ibn Kathiri a ti ku sahante ti. Ti digan cahante ŋa ro be ro ga ro ken ni hada kiya. Ku kunda tanna soro benu ga da kuri ti, ti ku na i ni du killi hindi digamu wa yi, digamu benu mana gatiya. Wala, a ti ku sahante ti, bo ku sahante ti. O di koni a ta, an ga ni ŋari tafsirun di digamu ku konanda. Wala, ho sahante nanti ذلك, a yerene هذا. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ke kitabi kundu. ذلك الكتاب. Ay ke kitabi kundu. لا ريب فيه. Sikka moxo ma sunta kitabe ke meyun kallan xotendi. Nanti a gira Alla no. Kitabe ke ɲimmi meke. Sikka su antadi. Sere da sikka na ke. A ga yanqa ta soro benu kahirun la sikkana, kahirun do hilla kapanu, hari a ga na yi sikkante gantadi, dankana ŋungi sondomu nanti ke kitabe giri Alla noxo ɲa yi, faren ŋa ma xara, a ma ro madarsa ya, a ma ro ŋuɲadun xaranŋe, a ma ro école ya, a ra nta ke kondo. A ga sadu kun benu maxa yi kun suganan xoron do awa, arabin xantuwanan xoron ɲa yi, kun lanta ya di kun kaɲa yi, watu fare lantar ni tike. Xari, i da na kari raqendi. I ti hari na karanu ŋa na da gari, Alla muru, mufassiran diga nanti, muru ŋanu be kene nanti, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ke kitabe kundu, هذا الكتاب, ke kitabe kundu. لا ريب فيه. Sikka moxo ma su antadi. Parce que lake, i ti lake ni نفي للجنس. Sikka moxo ma su anta ke kitabe di, sikkan po xoren da ho buccinne, a gundo da bangay moxo ma su anta ke kitabe di, a wa di nanta gira Alla noxo ma. Hari a ga na karu ŋa na sikka, ku ɲen sen xari kitabe ke ke ɲime yun kallan xoten ke, sikka sunta di nanta gira. I ta misala ŋa na ti nanti jilli ŋenne. Nda jike me jati ɲamaxan kutun xari, soro benu ga jike mindi ke ni kun xibaren ŋa. An ga soro yogonu ɲini ku, watteɲi yugo yuku ŋa i ga na jillinŋe mini, jike a xaxa coni ku laxenda, digamen ta do kumbate. Ngenene digamu ji ɲimme a kamma. Jike linŋe ŋa ni nta linŋe ni, nena jike me a maxan kuton kandaŋani. Xari minnanu ku keta, a ken ni kun xibaren. Yugo wa xaxa, yugo ga na ri raxenda ke ŋa len ta xaxa cen. Yugo wa tina a, a ma dingo kundunŋa. Yugo wa tina a, ke jike. A, ke jilinŋa ɲande. Ke ni xusen ji ɲimme a. Bo ken ni a kumbenu ga temme a xali halan moxo. Xari jike ke ɲimme ga ni kebe nda ke ɲa. I ti yeri ne Qur'ana xa, Alla ne na Qur'ana yimme ga ni kebe a ra ke ɲa koni. Xari a ga kata soro benu keta digamen ti kun kamma. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ken ni kitabe ɲa yi, sikka moxo ma su ga nta di. Bon, alkitabu da ŋari halle nanti alkitabu, a sahi ho, sigara hube saha. Kitabu ɲa ni, xari masdaru ɲa ni, a maana ni almaktub. Ay hadha almaktub, ke ho sahante. Ke ho sahante kundu sikka nta di. Bon, kitabu i ti, Arabin xannen di kataba yaktubu, a wure ni kahumande ɲa, Arabin xan durondi, a wure ni kahumande, Qurtubi ti a wure ni kahumande ɲa. Kataba yaktubu jama, a ga da kahuma me, ti ke ɲa ndugi ga kurellemun xilli alkutaybatu. O na ti, i ga na tandaŋani takattabatil khaylu, sinun kahume me. Na ɲa awa jama. Bawni sahande sigiru ɲa kahuma kahumanto na me. ذلك الكتاب, ke kitab, ke sahandi ho, ke sahi ho kundu i ga da kebe sa kundu. La rayba fi, sikka moxo mba sunta. Bon, o ti la ke be ga ri nafiya ɲa ni li jinsi. La rayba, sikka nta di. A raybu, Ibn Jarir Tabari, Mujahidun do Ibn Abbasinu, i su da raybu ke, awa, hacari sikka ɲa. Nanti sikka sunta kitabe ke di. A raybu a shakku. Qurtubi ti Arabin xanduron di raybu ŋarini mano sikki ma mano naxati. A raybu a ri ni sikka ŋa, yerini no maxa, la rayba fihi, sikka sunta di. A hacari yere sikka ɲa. Xaro gane diga do Arabin xanduron kara ŋa, a ri ni mano tanoni. A ri ni mano go ke ŋa ni nanti a tuhumatu. An ga na sere n tuhuma. A seren bisiki ti hoyi goy. A ri ni ken ŋa, a ri ni haju ŋa. Haju. Bon, a ri ni mana naxatandi ŋa, xotoyun do, birayen xotoyun do, awa dura, birayen hamminun do, awa balawuno. N ga na tanda ŋa ni, raybu zaman, raybu dahar. Ay nawaibu dahar. A wa ri ni ku manu. Xari yerine, a go maxa hube kinne nanti, awa, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ke kitabe kundu ke Qur'ana. Sikka moxo ma sunta di. Sikka moxo ma sunta di. Xara moxo seminu ta ti yeri na ti, a ti Alla ga kori katta Qur'ana wurugiye ŋa yere, a wo kori katta moxonu hille. Moxo hanani a ga da ɲominde ɲa katta i ti holaten ŋa. Ken ŋa Qur'ana wurugiye ɲa koyini. Bo ken ŋa koyini xadi nanti, sere su ga na tigi ti Qur'ana yi, Qur'ana wurugiye ke, an xawa nta xi xallen kita da Alla an wurugini duna do laxara. E hadise li ke kamma. Faren ti, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Faren ta nda ke kitabe ŋa ri Qur'ana, Alla wa soro yogonu wurugini ti ke yi, a soro yogonu maxa yanqandini ti ke kitabe. Soro be ga ni sobe lo Qur'ane, na xara, na tu, na ngolli tay, na sanqi, Alla wa ken kama wurugini. Faren ti, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. A ta xa ho sirunda soro benu ga da Qur'ana xara, na tu, i ga sage na soron xaranŋunde. Ta xa ho sirunu ken ɲa. Bon, xaranŋu sinu ta ti, an da Qur'ana ŋarde, Alla ga kori tay ti wurugiye ŋa, awa sere su ga na sobe lo Qur'ana, Alla wa an xa wurugini. Yo, Qur'ana Alla ga ti Majid. Sere su xa ga ni sobe lo Qur'ana, Alla wa an xa ɲaana awa sere xoren ŋa. A ga ti Karim. Sere su ga ni sobe lo Qur'ana, Alla wa an xa ɲaana awa ho xoren ŋa, ho kallaŋunten ŋa. Safa Alla ga da Qur'ana maxankutu ti maxankutu siru su yi. Sere su ga ni sobe lo Qur'ana, na xara, na tu, na tajudu ke bane xara yi ti de. Nan golli tay digame ɲimmi me ga do kebe bati keni nan golli tu Qur'ane. Sere su ga na golli tu Qur'ane, Alla ga da Qur'ana maxankutu kallaŋunto su yi, an ga nta xalle kita ken di. Bon, a ti Alla kori tu Qur'ana wurugen ŋa moxo hillandi ŋa, a ga da sahanteni. Keni Qur'ana wuruginta, parce que na saha na tangana wara. لا ريب فيه هدى للمتقين. A ti sikka nta Qur'ana di. Moxo mba su. A xaru Qur'ana na kona hana. Ke kitabi xore. An ta be suna hana de. An ga na yigandi lingen curo na kini watunten ŋa. An ta yigana. Ke est-ce que ken wure nda nti ho wa yigande ke, ho nta yigande ŋa ni. Ho na watunten ɲa. Qur'ana Alla ti hudan kandayi ɲa ni lil muttaqin, Allan kandano dangani. Safe, a na Allan kandano ɲa da hanga. Hudan lil muttaqin. Sasanu ke, Shinqiti fi Adwa'il Bayan rahimahullah. A ti Adwa'ul Bayan, a ti yirine, Alla ga ti Qur'ana ni kanday ɲa yi, Allan kannano ndangani. A ti digame ko be hamunu kenne nanti soro be ga ti Allan kannano yi, Qur'ana nta kunna hana, ti kanda. A ti yere, o na ke hamunu digamen koni moxo ɲa di. A ti n xari Alla diga xullen ko Qur'ana nuxutana. Nantanda Qur'ana ŋari de. Qur'ana di danke kabako, di danke bangandinde, di danke awa noro, a na soro yogonu jidini halakiye ɲa. A ti, "ولا يزيد الظالمين إلا خسارا." A na toɲaŋundanu, a na kafirun do munafiqunun jidini, awa halakiyen do mexen do timintaxun do jasintaxun do naxasintaxun ni. هدى للمتقين. Ha ki, ذلك الكتاب, ke kitabe, لا ريب فيه, sikka su nta di. هدى للمتقين, kandaye ɲa ni awa Allan kannano ndangani. Jariru Tabari a ti هدى للمتقين، نور للمتقين. Noro ɲa ni Allan kannano ndangani. Bon, hudan arabin xannen di. Arabin xanduron di, awa الإرشاد، إرشاد، الإرشاد والبيان. Huda arabin xannen di, a ga sagene kato be kenni bangandinde, a do killin koyindinde. Ma na mile katta honga. Ko wugara kenga di fata di halli. Bon, yerine, هدى للمتقين, Alla tire nanti Qur'ana kandandi ɲa ni, kandandindaana ɲa ni, ma kandaye ɲa ni Allan kannano ndangani. Konu ni Allan kannano ŋa, an ga na muti المتقي. المتقي kalima ke bugunten na وقى، اتقى يتقي. Seren ga awa huberunu do hoburen naxa. Kudo a maxa hube ga ni hoburen ŋa, ma hube ga ni, awa toro hon, hube ga seren torono, ma hoburen ga ni, ma mantoran ga ni, an ga tanga do be rondan do ken naxa. I ti a bugunten da ke ɲa di. Digame ke i ga da wure su konayi. A sagene kata soro benu ga da awa Alla tangadori do Alla naxa, i da mani tangadori do Alla naxa, na Alla ɲamarinta hinun dabari, na Alla xoso ŋarini toxono ŋa ni. A su sagene katta ke yi. Na Alla ɲamari xannun batu, na Alla kabandi hinu ŋarini toxono ŋa ni. A ri hadise ndo nta tuma hadise ke sante nanti, komenta awa kiɲene Allan kannanun jamaŋa, an ta roni da abada. Mangana awa halalu yogonu toxono ŋa ni, an ga kanna i maxa ɲa sababu i nan kiɲa harame ŋa. I da digamun gaben koni Allan kanne den. Xari a su ga sagene katu be ken ɲa, امتثال أوامر الله، أن يتخذ وقاية بينه وبين الله أو بين عذاب الله وعقاب الله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Seren na tangado yogo tigiti, na randu Alla buten do Alla yangan xatan naxa ti, a ɲamari xannun dabaren ŋa, a do na lato bakka a kuta hino. Bon, o ti هدى للمتقين. Huda ke ga nu baran xannen di killin koyindinde, a do bangandinde. Mana mile katta honga. Sasanu ke yere Alla tu Qur'ana ni kandandindaana ɲa ni, ma kandaye ɲa ni Allan kannano danŋa. Ayo tananu, a ri kundi nanti Qur'ana هدى للناس. Kandaye ɲa ni soron cu kawamanten danŋa. Bo hero xati nanti Qur'ana na Allan kannanun bane no nahna. An na ku digamu kappa me kamoxo di. I ti ku digamu ga kappi me moxon be. An da kande ŋari de, kanda ni nonu hillay. Kanda yuganu ŋa ni, ken ni killin koyindinde ɲa yi. Na soron xiri kata Alla diina ŋa, na Alla diinan bangandi soron da ŋa ni. Na dalilunun bangandi ni xurandi. Wubenu ga Alla awa bana daga nkaxundu silamaxun tonguntaxundu xifarun tonguntaxun bangandini komon da ŋa ni. Ken ni killin koyindinde ŋa. Wa ke xilli killin koyindinde. Na killen koyi soron ŋa. Qur'ana jinnan do adaman cuwan bana ke di. Qur'ana na killen koyini be suway. Kande in pilandi ni kanna ŋa ken ni na ŋutu na londi kille ke di. Na leminagankaxun tagan condo mendi. Nan cabatinda kamma. Nan do sahaba gemundi an na ɲa mumini ŋa. Yo ke kandayi kundu. Muminunu ke xerexere ti muminu ɲa. Ken ɲa ni Alla Qur'ana daga ti faren da ŋa nuxu ga ti, "إنك لا تهدي من أحببت." A ti faran ken nta sere kandana, an ga da sere be kanden xanu, ma an ga da sere be xanu, Alla nta kandana. Nuxu ga ta da ŋa ni, "إنك لتهدي إلى صراط مستقيم." A ti nuxu ŋa ŋa awa kandandini katta killi xora telenŋonten ŋa. I ti nuxu be Alla ga ta ra nta kandandini, a na duwa na soro londi silamaxun noxondi, Alla nta ken ŋa. Na leminagankaxun taga soron condomundi, Alla nta ken ŋa. Nuxu be a ga ta kandandini ken ɲa, Alla wa kille ɲa koyini soron ŋa. An ken xallen ga no kina na soron xiri katta silamaxun. Na Qur'ana awa kiɲandiya, an xallen ni ke ya. Yo tiyerinne, Alla ga ti nanti هدى للمتقين, ken ni soro benu awa i do sahaba ga gemme. I ga gollini tu Qur'ana yi, na leminagankaxu tay, nan caxa yi, na ɲamar xannun batu, ken ni muminunun bane. Ken xerexere ti mumini. Xaru be ga ni na dalilunun bangandi soron da ŋa ni, na hujjan cigindi soron kama, na killen koyi soron ŋa, ay Qur'ana ke jinnan do adamarenmen cuwan bana ke di. Jinnan do adamarenmen cuwan bana ke di. A ti هدى للمتقين. Kanday ɲa ni Allan kannanun da ŋa ni. Ma kandandindaana ɲa ni Allan kannanun da ŋa ni. O ti huda ke Arabin xanduron di, a wure ga ni kebi o da ken ŋari. Bo huda, a wa يتعدى بنفسه ويتعدى بحروف الجر. Komi a ga ri yere moxo be هدى للمتقين. A ga تعدى هنا بحرف الجر باللام. وهدوهم إلى صراط الجحيم. Yere ŋa تعدى بإلى. A wa ri ni nuxu go يتعدى من Alla ga ti اهدنا الصراط المستقيم. A ri ni kusi, Alla a tini, هديته الدار. N da kan koyi a yi. هديته إلى الدار. N da kanda katta kan ŋa, n da kan koyi a yi. هديته للدار. هديته على الدار. Alla a ra ni kusi يتعدى بنفسه ويتعدى بحروف الجر. O ke ni huda yi o killun ga toxo be di tuwano n digamen di. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب, ke kitabe, لا ريب فيه, sikka su nta di, هدى للمتقين, kanda ɲa ni Allan kannanun da ŋa ni, ma noro ɲa ni Allan kannanun da ŋa ni. Koni nu ko Allan kannanu. Gillan ga ti to an na Alla terinka, a ri ni kanda ŋa ni. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Alla ti, an ga nta ko Allan kannano tu, an ke nan terinka Alla ni kanda ŋa ni. A ti الذين, i ku ɲa ni yemmu ŋa, يؤمنون بالغيب. I ga tongondindini a wa ti himuxunten ŋa. ويقيمون الصلاة, i ga sallen sigindini, sigindinde be ga ni yere, I ga sallen kinni kini moxo timmanten ŋa, Alla ga da muru moxon be, nan duma kama. Nan duma kama. A na salli lenki, a na xumbane wara. Mana awa salli hana n calli laxan cara ŋa xati ŋa, a nda kira golle na, a nda an goro ke kahuma me, no ken peti. ومما رزقناهم ينفقون. I wa na xa hande ɲa bakka, awa, ومما, nan bugu hondi, رزقناهم, o ga da ken kini ya. ينفقون, i wa na xa hande ɲaana. الذين, yemmu ɲa ni, يؤمنون, i ga tonŋundindini, بالغيب, ti awa himuxunten ŋa. ويقيمون الصلاة, i ga sallen tigindini. Sigindinde be ga neri, i ga sallen awa kinni, awa kini moxo be ga muro maxa, nan duma kama. ومما, nan bugu hon xadi, رزقناهم, o ga da ken kini ya, ينفقون, i wa na xa hana. Sasanu kun cage kata xotu koy. الذين يؤمنون, يصدقون, i ga tonŋundindini. Ken ni Arabin xanduro ni. Arabin xanduro ndi, an ga na ti آمن يؤمن صدق يصدق. Yo ŋa ma sanki Ibn Qayyim al-Jawziya, ŋa ma sanki a ken ma dunŋe ke. A ken di ga na ti amana ke, ŋa ma sanki a ken da ɲa al-iqraru ɲa, أقر يقر. Wala, أقر يقر. Xari mufassiruna nu presque i ho gabe mo ga tentino ga tini suga ho be kamma kena nanti, يؤمنون, i ga tonŋundini. Bo يؤمن ke, awa يتعدى بنفسه ويتعدى بحروف الجر. فآمن، وما أنت بمؤمن لنا. فآمن له لوط. وما آمن لموسى إلا ذرية من قومه. Awa يتعدى بالباء وباللام. Arabin xanduro ndi tonŋundinde, na hon tonŋundi, nanti tonŋundi. Xaru ga na diga shariyan karaŋa. Leminagan kaxu ɲuruwante nere ɲinan xoto xanne. Ladandi, xanne, Arabin xanduron karaŋa ɲini xote ɲuruwante nere ɲinan xoto, shariyan nga a konni awa timana be. Xari yere, shariyan nga konno timana be, ken ɲa ɲuruwanta Arabun xanduro nda ga konno timana be. Bari shariyan di ga na ti a leminagan kaxu, a wurani a ga a da tonŋundi ti nenenŋa, na tahi sondomenŋa tahu moxo be, sikka do gere gere moxo masu ganta maxa di. Nan xira i ti sondomen nan caxayi, nan panxa kamma na sondomen taha kamma sikka do gere gere su ganta maxa di. Nan caxayi xadi, na digame ke do tonŋundinde ke sondomen di, na kun tonŋundi ti gollenŋa ga awa gollini tay. Wala. Ibn Jarir Tabari, a da a diga do ke ya bate. Bo Ahlu Sunna wal Jamaa, Ahmad bin Hanbal nu, a do Nasai nu, i diga nanti Ahlu Sunna i su gemu ke ya di. Nanti leminagan kaxu قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالجوارح يزيد وينقص. Nanti leminagan kaxu, tonŋundinde ɲa ni tan nenenŋa, a ru na tahan condomenŋa nan golli tan, tan cuhuno. A wa zidini, a wa naqasini. A wa zidini, a wa naqasini. Sere be ga na a koni nenen bane pe koloti a den, xara sondomenŋa saxunten ta, ken ni munafiqi ɲa. Ken ni kahiri ɲa. Sere be ga na tu, tuwaxu kante ke nanti Allan xibari ni tonŋu ɲa, xari a dundaraxu nan bara xayini Alla dangani. Ken kaman xa ni kahiri ɲa. Parce que Iblisu saxunten ŋa ya Allan xibari ŋa de. A wa tu Alla no ŋa ni, Iblisu do Alla ma digamu lagame ba. Sere ga tini Iblisu nta saxunten ta Alla kitayin do arjanna xibaro do jahannaba. Iblisu ni kammu ɲa da, malikiyanu ŋa da, arjanna ŋa da, dayira ni arjanna, arjanna tube gadi. Mais a ga bara xayini Alla dangani nan dundara ga ɲa kahiri ŋa. Kahirunun po gabe, Firawuna be ga ni gati ke ni Alla, Alla ti a da kira xenjeni, xari sondome ke a wa tu. Xara ga bara xayini, a ɲa kahiri ŋa. Bon, Sere be ga na yi, a ga na bara konni nenen xadi, xa yi ti silame. Bo ken di kuda ndan katiɲana muminin ŋa. A ga na yi lojuru ga nta kama ŋa mumunte ga hiti fo kana koniya. A na tayi sondomen ŋa, a nan xaye nan gollite. الذين يؤمنون بالغيب. Ti hi muxunten ŋa. Al-ghaibu yere, tuwanu nda ho gabe kadi mufassirunanu xari, i ti digamu kunta me walini, i suwaru na noxondi. Yugonu ti يؤمنون بالغيب, ti i ga limina gan kawu ti ho muxunten ŋa, ho muxunte ke ni Alla yi. Yugon ti ho muxunte ke ni Lawhul Mahfuz. Yugon ti ho muxunte ke ni Qur'ana, a do Qur'ana ga do xibarini ti ku benu yi. O ra ga nta gorinin kati a to haqiren ŋa, o ra ga nti ŋalli xurayen ŋa. O ra ga nta sobini ti a ti sobindi suhunu ku karagi. Wonti a na do ho muxunte ke laxara yi. Wonti ho muxunte ke no be ga ni siratunu do arjannanu. Ku suwarunu ho muxunten noxondi. Yon xari, ŋa ma sangi to anda me soxi yala Alla warno ho muxunten noxondi ba. Ibn Taymiya ti a ti Alla, sere be muru ho ŋa na yi nanti o yaxen nta Alla yi. Yere ŋa ɲaana ho muxunten. Xari sere be muru ho ŋa nanti Alla, xo ŋa tini kati nta yere. Safe, a nta yere, a ga nta yere, an na to, sere ŋa nta yere ni na, a nta ho xala an xibarandi. No, Alla nta xilli xaybu ŋa ken. Parce que Alla, a yaxen ŋa kobo ŋa a do komon batte alhala cu kama. Bo, Alla ga gadi, o yaxen nta Alla yen xari dalilu nun wo maxa ti karancu benu ga Alla kitantaxun koyne, na sembe nda hanka nda kuduran kuyoy. Yo. Bo ken du ku suwarno hi muxunten di. يؤمنون بالغيب, ga lemina gan kaxunu ti, awa, hi muxunten ŋa. Bo i wona nanti, يؤمنون بالغيب, ga lemina gan kaxunu ti sondomun ŋa. Mi ga lemina gan kaxunu gundon di. I to ga na hajjare ke munafiqunun taqen ŋa bakka ke di. Parce que munafiqunu, i ku lemina gan kaxunu sella ɲa yi. Xari sondomun di kahirunu ɲa ni. I lemina gan kaxu muminu ɲaxe ɲa yi. Xari i ga na giri muminu ɲaxe ŋa doro, kahirunu ɲa ni. Bo i wonti يؤمنون بالغيب ke, a na do يؤمنون إذا خلوا. I lemina gan kaxun ta kempene, i ga na i faren di seybanun a wa ɲaxa laxun ŋa. Hari gundon di muminun ɲa ni. I lemina gan kaxun ta kempini nenun bane, hari raqe, hari sondomun di muminun ɲa ni. Yo, يؤمنون بالغيب, i da hajar ke xay. Ibn Atiya da ke koni. Bo i da hajar ku hille. يؤمنون بالغيب, ga lemina gan kaxun ti ho muxunten ŋa. Ga lemina gan kaxunu awa sere yaxi gantiya. I ga lemina gan kaxunu sondomun di. I ti ghaibu ni كل ما غاب عنك فهو غيب. Ho ho ga muxa ŋa ɲaxi ganta, ken cu ni ho muxunte ɲa yi. Ken cu ni ho muxunte. Bo Ibn Kathir a da hadisi gonu koni yere. Hadisi ko a ti gonu lampunte ɲa ni. Bo nta tuma ho sante di. Nanti fare صلى الله عليه وسلم. A ti sebanu dangani kota ti ko ken na nungani de. A muminaxun kabakonten ga ni nan xoto awa muminunu ncu kamanten. Seben tana ti malikiyanu. Faren ti صلى الله عليه وسلم a ti, manna malikiyanu kabana lemine gan kawon. I walla nukunga. A yi ti annabi ɲimmu. A ti manna annabi ɲimmu kabana lemine gan kawon wahayi yan kane kam. A yi ti faro ku, an ce banu. A ti manna kun kabana lemine gan kawon. Nga ga jomme do mena. I ti konu ni kembere nga a ti soro ani soro benu garini. Awa, i min ŋari Qur'ana sahante ɲankiɲeni kunŋa ta, wala hanu hilli do me naxa ma, awa, kayitunu hilli do me naxa, i na lemina gan kaxute. Wari nukutana nanti seba go da tirni nanti fare, est-ce que sere wanu ŋani sere be barajen gan pungo ku sebanu barajen ŋa ba? O lemine gan kaxu tanga, o da wara dan batte, o da ɲida. A ti aha. A ti soro wari, soro benu garini palle min ŋari, i ga lemine gan kaxu tinga. A ri nukutana nanti fare kota ga sana a ti, awa, na tayi ŋa sandi a xinun ga ɲime ŋalle. Ga gimalima. Seban tarangani, O ku we ta ŋaxinu ŋa, a ti ya hanke a ta kun ni ŋaxinu ɲen xari, na do soro benu ga ri ni n palle, ga lemina ga n kaxunu ti ŋa ga me ŋari. Bo ku hadisu yogonu widi lampunte ɲene, yo nta tuma ho sante wa kiteni di. Gili a ro sante ga na kitini, Ibn Kathiri me ta ti, a ti, fasanŋuntaxu ti kara yugoyi, ken ta koyini nanti awa an nan pasu a kamaŋa moxoncu kama. Ti sehebanu ge loku gana hasu sehebanu ŋa nanti o lemina ga n kaxo ti farenŋo maŋari, ke ni ke kara ɲen xari, o gana o do sehebanun katumeyi, i yan pasoyi, hasoye, awa muma. Hasoye muma, hasoye mumandi, o gana ho mumanun katu mumanun ŋa, sehebanu ɲan pasoyi. O kuwa hasini a ta ti ke kutuŋe karan. Masala, an na sere yugo ɲi, tuwana ɲeni, allankannana ɲeni, honnan cire ɲeni, yugu sage ɲeni. Bon, ke kama, an na sere yugo ɲa karan ŋa xaranbali ɲeni, xaranbali ke a sabarinten ni. O na ti a, an pasu ke tuwana ke xoni sabari en karan ŋa, an pase an sabarin tanan xotay. A muɲini nan xotay. Bo yerne, a hasu tuwana ke sabari en karan ɲa me ken wure ti nanti, a hasu nayi, o gani katume ali halanu mumanu katume. Tuwana ke an pasay. Parce que tuwana ke da tuwaxundo, ewa, higa bo a kawma me sasanu kumma kita ken. Xari sabari en karan ŋa, a hasu nayi. Bo ti sehebanu, o gano di i mumanu ku katume, in pasoyi. Xari ke nuxu karan ŋa, iyo, o hasiya ti yeren bane, ken ŋure ti nantu kun pasadi yan pasoyi. Bati, al ghaibu ti ghaibu ke, yu'minuna bil ghaibi, i ga lemina ga n kaxunu ti, awa, ho muxunten ŋa. Bo ke ni, lemina ga n kaxu to muxunten ŋa, a na han xoroye. A na han xoroye. Wa yuqimuna salata, i ga sallen cigindini. Ga sallen cigindini. Bon, aqama yuqimu, yernine i ta wure heti alqiyamu ala rijl. Nan giri nan ciga an tan kama i ti ke. Yernine qiyamu keniya, adama wa sabata. Na hon cigindi, nan duba ka kenya ni mufassirinu ga nanti yudimuna salata, i ga dumene sallen ka. Bo yernine i ti aqama, an ga na ti aqama, an ga na ti qama al haqq, awrani zahara wa sabata. Tungun bange nan cabati. Yernine i ti iqamatu salati nganu beyi, an na sallen kini, an tuqima salata bi arkaniha wa sunaniha wa hay'atiha fi awqatiha. An na sallen kini ti i farlanun di gondamanun di sunnanun timmanten ŋa, a do ali halan timmante. Arun ali hala ke noxondi, an na rukunun timmandi, na sujudunun timmandi, na lankannen timmandi, na awa, an ga na salli, na an na maxa ɲa ŋa salli, na an killun ta yere. I na ke a xilli, aqama salatan. Na sallen kini, kini moxon po sire, a ga mura maxa moxon be, nan cage xadi nan duma kama. Sere be ga na a ga salli na ta an xare, a ken ga na salli na killun ti sallen di. Ken ta wono ke di. Ken ta ke di. Sere be ga na ɲi an da lenki salla na xumbane wara, ken ta wono a di. Sere be ga na ɲi a na sallu ku, awa, an goronu, a ni an goron dabarini, an da diga kira gollini, an da ri salli hanan do laxan caron do huturon do saxo, a ni su kawma me. Ken ta ke di. Wa yuqimuna salata, i ga sallin cigindi. Aqama yere, o ti a wurani, adama wa sabata. Voilà. Kiɲeni wari nanti yudimuna salat. As-sala, arabin xanduron di, duwawu ɲani. Xari shari'an karanŋa, shari'a ŋa na sallen koni, duwawu duro kundun pete. Sikken do, Qur'ana xaranŋen do, Allahu akbar nun do, duwawun do, awa girnan xenne ɲana da bate. Bon, As-sala, Arabin xanduron di salatu, be ga ni digan banganten ŋa, yugonu ga ti ta ken ɲa sahanten ni, ken na nanti as-salatu, ayi maxudu min ad-du'a. Ça fait, a bugunten na duwa ɲa, da wureni duwa ɲa, manahu du'a. Manahu ad-du'a. Xo Alla ga ti, wa salli alayhim. An na duwawu ɲi dangani. Bo salatu ke ni Arabin xanne. O ba Arabin xanne ke ni, i ti ke yani digame be banganten ga ni a jitanten ga ni. Xari Xurtubi ta konni salle yugonu ti a bugunten ga mano tana di. Ken ga ni as-sala, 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 i ti ɲime yugo a na ga siren pallan xoten di, a nan palle ke a na nan diga wara ma an pallan kambu kudo me na ga xottille minde yugo a nu ŋa na a ga xoxe moxo, xo daban xoxe moxo. Ɲime ke a diga na awa, an da kiɲere ŋa a na taxandi hillo bane na diga do karabane ŋa bane do karabane. I ti sallen bugunten na awa ken ɲa di. I ti manduga a baga bu ken di. I ti bawoni moxondo hilli. Parce que salla na an ga na i sallini, an na ken ɲime, an ga girnan xenne wuruku ke do sujudu be ɲaana ken ɲime yonkeneya. An na gusunu, an na giri, an na jimi. Yugonu ti ken ɲa ndugu i ga da salla nan xiri, sallen xiri solan. Yugonu ti ayi. A sola ti minal musalli. Sinu ŋa na wuru, ganni ga ɲi sinu ŋurundini na, awa, sinu ŋurundi sere be ga na wale ŋutu. Si hana, si be ga na wale ŋutu, ken ga ni a sabiqu ŋa, i wa ken xilli a sabiqu, si be ga na wale ŋutu. Si be ga ri ni do ken palle, Arabu ŋa ken xilli ti al musalli. Mandu ga ra xiri musalli ŋa, parce que ta ga ri ni ho ha, si wali wutana ke a ga ri ni do ken xoxen palle, ɲimi xore ke, o ga ra ɲimi xore ke, ken ga gilli hallan xote ke di na li yere ŋa, a ken ga ri ni da batte, a ga ɲaana hillandi ŋa. Boyuti sallen xiri sallen ŋa, ti ke mana, bawoni a ga ri ni lemina gan kaxun palle. A ken ɲa ni lemina gan kaxu, a ya ni hillandi ŋa, silamaxun ko dumana a ya ni hillandi ŋa. Bon. Ke na mana yugo. Xari mana hana ko ti ke ɲa sahanten. Mana hillandi nanti, mana sika nanti, as-sala min al-luzum. Xo Alla ga ti, sayasla naran zata lahab. Bon, i ti a bugunten na duma i ɲa ti. Bon, i wonu ti nanti a bugunten na as-sila'u, sila'u ni an na guma xaye loyin bendi na tawundi na a xaya na telenŋondi. I ti salle munten na ken, bon, i ti salla na, a wo salla na ngi jikkunu, a gi xaya na ni telenŋondi ti awa salle ŋa. Bon, ni xo Alla ga ti, inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Bon, Xurtubi da ku mano dantanto kono xarati, digame be ga ni digan banganten ŋa, a ken ɲa do sahaba ngantinta ken ni duwaw ke. Nanti salle a bugunten na awa duwaw ɲa di. Wa yuqimuna as-salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. O ga da kebe kiniya. Bon, razaqa Arabun xannen di Xurtubi ti, riziqu ni al-ata, kuye. Kuye. Al-ata. A ken ɲa na Alla ga ti nanti, وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه. A ga ni ku. Bati riziqu ni kuye ɲa. Xari Arabu, i xabila wanu ŋa ni kunŋa riziqu wa xilli ku, ku hande riziqu ŋure ni ku maxa shukru. A shukru. Narindinde. Bon, mimma razaqnahum yunfiqun. Yunfiquna nafaqa ikhraju na hon bugandi. Ikhraju na bugandi. Bon, nafaqa ari mano killi. Amana po hanani ke nafaqa bugandindinde. Nafaqa faniya a ɲame. O ga na ti nafaqa zadul qawmi soro awa i sila handanu ɲame. Yo yarine a ɲana, bugandinden. Bo yernine. Alla ti, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." O ga da, awa, kebe kiniya, i wa naxa handen ɲaana bakka ken ɲugo di. A na, i na mani naxa hana yere. Yugo ga nanti jakka ɲani. Yugo nanti naxa hande be ga ni wajibi ŋa jakka ga yi ti. Na naxa handi awa an koren kamma, an lemun do awa an ɲaxe. Yugonu ti naxa hande ke ni fi sabilillah. I ti digame be ga ni digan cahanten ŋa, ken ni ya Alla ma naxa durambugu naxa di suwaruna di. Bon, Alla na i na mum, Alla n kannanu ku tiga yere ni jakki ni mbama. Amma naxa bugu naxa hari ken biren ŋa naxa hanun cuwallo na di. Jakka ŋaru na di. An na naxa hande ɲa an koren kamma, an na ɲa an cumpun kamma, an na ɲa awa gajan kure lemun kamma, an na ro awa silaminu hubenu ga xeeri kiɲana silaminu ŋa, mandarasanu, misidu, killu, gedi soxo, a suwaru na noxon di. Bon, hara ga na naxa hande, i ga me kana ho siren ga ni, haw hana an nan joppe an koren ŋa. An kore. Bo yerini Alla ti mimma nan bugu hondi mini kebe ga yere. Yala i to na ɲaana tab'idi ma nanti Alla ga da kuye kebe na yugo a naxa hana, i nta su naxa hana. O na ɲaana ke mena nanti Alla ga da kuye kebe kini a yi wa naxa hana. Mini ke ɲa bayaniya. Bon, Shinqiti ti Adwaul Bayan da ti, a ken ga digaru bati kene nanti, Alla ga da hube kiniya, i na yugo a naxa hana. A ti ga hube naxa hana Alla ma ken koni ren xarara koni ayan tanandi. يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Alla nda dunga warna i Bakara kani nanti, i wantir na mani naxa hana, an na kida tina kutten do jida do, awa i na ken ɲa naxa. An ga na naxa hande ɲa na naxa hande tahu siren ga no be yi. An na soro be ga ti mini ke ni tab'idi ɲa yi, i na Alla ga da kuye kebe kini a yi wa naxa hande tahu naxa hande kunti, an ga na naxa hande ɲa na, an na an ɲimme daruranta hinu ɲa bakka di holo. Masala, soro benu ga tibabun jamanu ku ga xasun golle ɲa, an ga na xasun tuga ŋutu. O da an ga diga na awa siraxandinden dabari, an na an konpon tuga don bugandi. An na an kore naxan bugandi, misali ya ga maxa. Yo, ke an ga na ku bugandi, ken biren ŋa, an na naxa handinden dabari. Voilà. Ti ke, ke ya ni, awa, ke ya ni naxa handinden po siren ŋa. Awo siren ni ke yi. Awo siren ni ke yi. Awo siren ni ke yi. Bawoni naxa handinde Alla ga da koni, a ti faren da ŋa ni, لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Bon, soro benu ga daga nanti, awa, yo, a ga da ke koni a ti, soro yi go ra tini, an ke ga ti nanti naxa hande ɲa na baka ŋa nan darunda hinun buga du biran be ya. Alla da soro yogonu tiga, awa, suratu Taghabun ma suratul Hadid nanti, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. I na soro ɲa hasinu duyi. Hara ga na yimmenu haju xoten giya, i na kutuba kidiya na kini soro. Bon, a ti yerne ti لكل مقام مقال. Dingira su do, dingira su di diga moxo ɲeni. Bon, a ti yerne, a do xaramoxo seminu i su da me ŋari ra. Nanti, waxati yogo yi, soron ken ŋa kitene soron ŋa li hala ɲeni. Sere yogo wadi, an ta tella ken ni naburen cu naxa ha. Ta telle. Sere be ga na yi, wajibi nga a naburen di. Lengume ɲani, yaxarungume ɲani, i naxa hanga kamma wajibi nga. A ken ga ni an ta tella ken ni naburen cunda wa sadaxi na kore ke duron toxo hohonti maxa naxa hay. Ken ta tella dangani. A ken da kore ken naxa hanya bakkadi holo. Ken birenga anan awa naxa handinden dabara, na silaxan dabara. Bo i ta ga tele noxu be seren ni i naxa hancu, i naburen kuru karancu naxa han. Ken ga ɲaŋini sere be, kore gume heti. A nabure ke wandi haqqe jonginten ta xannenŋa. Ma, gela gana kore gume ɲagadi, kitiran golli ɲaŋa na ɲeni. A watu i gana awa i kuru kara kisu sadaxi sasanu ke, i ra wa sabarni i nta sere ɲagani xalle. I ra girnan xenne ɲana, na gode ɲa godo hilli, na ɲi kore ke i ma ɲani, i mi awa i yebe yebe. Tu ke kama, a ke lawi naburen kuru karancu sadanu xo Abubakari gada, i naburen palle da kane su kini faren, sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu ta'ala anhu. Xari sere be gane, an ga tanki ŋa nan naburen cu sadaxi, Alla nta sabar nan parni soro ɲa ɲaga. Ma Alla nta gode ɲana godo hilli, an kore ke harni awa yebe yebe ya. Yo kun kamanu sere be ale halangani ke a ta tella kini naburen cu naxa. Voilà. I ti o na ayu ku kapame kunda. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alla gadi o gada hube kiniya, i ga ke ɲugo awa naxana. I ga yugo naxana, o gada kebe kiniya, i ga a yugo naxana. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. O ti ke kundu, a su arunda di, su. Jakkango, sadaxa, awa baraji muli sadaxa, o kore naxa honcu a solona. Ken palle, Alla continue do soroku maxankuton bate. A ti, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Walladhina do yemmu benu, i ga leminagan kaxu, i ga tongondi ti honga kebe ga yankan kamma. Ken ga ni Qur'ane. Wa ma unzila min qablika, a do kebe ga yankan kane. Ken ni kitabu benu ga yankan kane. Suwa ken di, Alla ga da kitabu yanka da ɲime su kamma. Tawreta, Linjilu, Jaburu, Suhufu Musa, Suhufu Ibrahim na su. Wa bil akhirati, ti laxaray, hum yuqinuna, awa, i ga danxanaxunu ti laxara xibaren. I ti wonti yuqinuna ke, ya'lamuna. I ga awa laxaran xibaren tu. I ti danxanaxu, danxanaxu ni Allan kanne, danxanaxu ni tuwaxun xenpeɲe. A'la maratibul ilm al yaqin. Ça fait danxanaxu, tuwaxu ɲeni xari tuwaxun xenpe. A ke ɲeni tuwaxu martaba ɲanka dingiran xenpenŋa. Tuwaxun xenpe na ke ɲe. Ça fait, an na hontu nan kiɲe danxanaxunŋa sikka su ga nta xa maxa di. Ke ɲa ndugu soro benu ga ti tuwaxu ni ga da ɲa tuwaxunŋa. Tuwaxu, an na tuwaxu ke, hon tuwaxu nan kiɲa maxa xenpenŋa sikka do gere gere ra ga nta xa ro na maxa di. Ke ɲa ni awa yuqinuna ke. Sasanu ke, mufassirun da me sori, i ti Alla ga ti, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. A da ga ti, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ti Alla ku ayo hillo, i su na i na sere baane ɲa maxan kutuba, ma soro hillani ga nta baana. I da digamu sikki koni. Ibn Jarir Tabari, a ken diga ti, digamu sikki kono, o ni kun kono lo, a ken ga ro bi jitando ra na kono, o na diga canti kono. Digan pana ni nanti, aya hana ke, ken na do, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, nanti ken na do, hilla kapano, Arabun pilla kapano benu ga ro silamaxun di, ti ken na do ku ɲa bate. A do soro benu ga xoyi kun moxo ke. Kitabe ga ma ɲi maxa. Hillandi ke nanti ken na do kitabe dunkonu ɲa, Yahudu do Nasara, yogonu ti ke. Yogonu ti ayi, ayo ku hilli su kawmanten na do awa mushrikinanu ɲa, Arabu hilla kapano, a do soro benu ga xoyi moxo ke. Kitabe ga ma dumi yanqani kama. Yogonu ti ayi, ayo ku hilli su na do ahlul kitabi ɲa. Ki soro benu ga dumi kitabe ga dumi yanqani i kama. Ibn Jarir Tabari ga da hube jitandi, a ken ti ayo ku hilli, a na do jamu hilla inta bana. Aya hana ni mushrikil Arab. الذين لم ينزل عليهم كتاب من قبل. Hilla kapano benu, Arabu hilla kapano kitabe ga ma yanqi i kama. Aya hillandi ke wa do Yahudu do Nasaranu. Xa ra da nke digame sahante ti. Ibn Kathir ti a ti ke sahante ti. Digan cahante ŋa no nanti, ku ayo killi su na do, sere su ga ni mumini ɲa, sere su ga muminaxu, aya ke na do a kama ɲa. A ɲa awa mushriku, a ɲa Arabun pilla kapanu ŋa wo, a ɲa ahlu kitabi dunke, a ɲa tana ŋa wo, a na da suwayi, parce que Alla, a ga da maxankuto be koni, a na i na soro bane ɲa maxankutu, ken ga ni Allan kannanu ŋa. Bon, sere su xaranta ɲa na mumini ŋa, a ɲa ɲi kitabe dunke nan xaso, ma ɲi mono batana ɲa, a murunte ɲa na maxa, a na limina gankaxu ti fare ŋa. Kitabe be ga yanqa kamma, a do annabi ɲimu benu ga ra halle, a do kitabu benu ga yanqi kamma, wajibi ɲa na an kamma na limina gankaxu ti suyi. Ti ke mer digan cahante ŋa no hube. Ayo ku hilli nta taxandini jamu hilli do me naxa. Ayo ku hilli na do sere su ga limina gankaxu ti fare ŋa, an ga da sallin cigindi, an ga da naxa hande ɲa baka hondi Alla ga da kebe kinaŋa. Na limina gankaxu ti Qur'ane, na limina gankaxu ti kitabu benu ga ri faren kane. Digame ke na do awa i su wa bate. Bawni Alla da ke ɲa muru silaminu maxa. A ti, قولوا آمنا بما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Ken biren ŋa, ayo kun nta taxandini. Alla na do awa muminunu cu kawmante, sere su ga na limina gankaxu. Yo, an ɲa Yahudi yo, an ga ro silamaxun, an ɲa Nasara yo, an ga ɲi silamaxun, an ɲa Arabe ɲa, an ga ɲi bolin bata, an ɲa silame, an ɲa hatan binde ɲa, an ga ɲa silamin. A su wa ni, bawni maxankutu ke Alla ne na konu maxankutu yere, Allan kannanu. Bon, i ti tuwanu nda ku ɲa dalilu ŋa, ku ayo di menu bidangumun kamma. Nanti Qur'ana a ga yanqa, ken ŋa Alla wurgintaxu ɲa konni. Parce que bidangumu wondi ga nanti Alla a nta lare sikkamma. To nta Alla maxankutu na nta lare sikkamma. I wondi ga nanti Alla a na nuxun cuwayi. Awa joxendi, awa saxandi, awa kurukurunundi, awa nuxun cuyi. I wondi ga nanti Alla i di, nanti Alla na hoho a di, awa wullendi, a sugondi, a jaxendi, a bari ku kamanu ma kawalla. Yo, sunna dun kono ti ke saxante heti. Sere be axira ŋa na ke, ke kamani kahiri ɲa. Qur'ana, a ga konu noxu su nanti Qur'ana yanqa. A giri kammu ɲa di nda ɲanqa, ken ŋa Alla wurugiyen dalilu yugo a ni na koyi nanti Alla na kammu ɲa di. Voilà. A ti, ومما رزقناهم، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Alla ti أولئك, kun kamanu. Ya ga da soro benu maxankuton kandaŋani kundu, nanti Allan kannanu, an ga nti tu soro benu ga lemina gan kaxu ti, awa, himuxunten ŋa. I ga dumene sallen kamma, i ga naxa hande ɲaana, i ga lemina gan kaxuni ti faren ndo kebe gari, hube ga yanqa faren kamma do annabi ɲumbenu gara kani hube ga yanqi kamma. A ti ku kamanun de, Ku yimmi menu de. Ku bane pe koloti de. Ulaika, kun kamannu. I ti manu ndugu, a ga da Ibn Usaymin ti Alla da ishara ɲa katiya yire, ti ho late ŋa bawni, i hincane, a di ximban wurugiyen sababun dangani. I ga wurugi Alla noxu, i hincane nga wurugi, i xibaren ga xoro. Alla ti ulaika, kun kamannu. Bon, o ga na diga nanti, maxankutonu ku ga koni nan dangi, ulaika, a koni ken xa. Ku maxankutonu benu a ga koni de, ulaika, kun kamannu, ala hudan min rabbihim. I kuɲena kandayen kamma, nangiri kamannu kunŋa. Yo, o ga da hudan, i wontu huda be ga yere ga kandayen kamma, keni kandaye be, at-tawfiq. Alla ga da i do sahaba gemundi. Na lemina gan kaxun tagi sondomendi. Ni sabatinda kamma. Yo, a na do kenya i wa ken kamma min rabbihim, nangiri kamandu kun. I goni ti ala hudan min rabbihim, i wa noro kamma. Ala tawfiqin wa nurin wa istiqamatin wa sadadin min rabbihim. I wa noro kamma, a do sahabandinde, do sabatindinde, do telenŋoye nangiri i kamandu kunŋa. Yo, min rabbihim, nangiri kamandu kunŋa. Ba rabbu, yerine, mayindugu Alla ga ti min rabbihim, nangiri kamandu kunŋa. A da kamanagankaxu be ga yere ke ti kamanagankaxu logante. Ke ni arububiyatul khasa. Na ku xerexere ti, awa, nanti Alla, Alla, na ku xerexere nanti Alla, i kamanni Alla yi, parce que Alla ga di hammilliya. Soninkan xanni kon moxo ɲa ke pali hamminta konni Alla. Alla ga di hammilliya. Na i yida. Na lemina gan kaxun tagi sondomendi. Na i do sahaba gemundi. Na killen po labanten koya ni sabatinda kamma. Watini awa yerine, kenyina yerine. Boda huda ke ŋari, huda nganu hube araben xannendi. Ke ngani al irshadu wal bayan. Killin koyindinde do bangandinde. A do hillandi ngani na awa lemina gan kaxun tagan condomendi. Arabin xandunu da ga konne xadi na mile katta honga. Min rabbihim, rabbu arabin xannendi, o ta abaka hinu dantanto de. Arabu nga konne arabin xannendi, arabu nga konne arabin xandurondi ho gabe. A konni yimmankenga, a konni awa marananga, a konni serebe ga awa sikiti honga ga siron, a konni batikamanenga. A rabbu, a gana kona bangabe tawhidun kitabundi, huwa ma'nahu al-khaliqu, al-mudabbiru, al-maliku. Marandana, tagandana, kebe ga komon xibarun cirondini. Safe ku kamanunga kanden kama nangiri tagandana nukunga. A do kebe gi hinu moxon cirondini dangani, a di marantenga kamane kebe. I ta ke de raddunga qadariyanun kamma. Alqadariya kundi ga nanti komo ɲimmeno a na awa kandayin tagani sondomundi. Alla nta kome kandana, a nta kome sankindini. D'ailleurs, me yigondi ga nanti Alla nta hari i golluntu. Mi gani dabari biranbe, i ti kun ɲame, kun ni xemperandangano ɲa. Ghulatul qadariya kanu yunkiruna ilma Allah li afwali al ibad. Xari ti kun taxanungani. Sasano ki ho lagaruntu ku, i kunti Alla watu komonga hobe dabaran xari, Alla nti tagana. Komo ɲimeno a di gollun tagana. I ti keni awa hujja ɲa i kun kamma. Bonde Alla ga ti nanti, ulaika ala hudan min rabbihim, i wa kandaye kamma nangiri kaman nokunga. Safe Alla ndi kanda ni sabatindi, ni do sabagen. Xara muslimini tati, anda ngada Alla ga ti huda, ala hudan min rabbihim. Tada kandaye ɲi dangani ko setu ho ɲa i ga kamma. Kenga koyni Alla gi do sahaba gemundi. Tangana ku kamanu ɲi gana taxu har Qur'ana i na taxasi. I wa hikimanu bugandini, na kitu bugandi a noxondi, i tana lagantame dabarne. Alla gi do sahaba gemundini, har gollen karanga xadi, i raga golli sire be dabarni, i raga xalasi be dabarni, i tana lantame dabarne. Yo, Alla da ku kamanu awa nkorosi na hammiti xibaren. Wa ulaika humul muflihun. A ti ku kamanu kundu da sage ulaika kedi. Nan kori katte a ti wurugiyenga, xaranŋo simi ta a ti tusuru, a ga kore kibe ɲanti ho late nga yerde, a na i na ku kamanu wurugiye ɲa koy. Nanti ku kamanu, I ximan xore ɲa ni, i wuruginte ɲa ni Alla noxun ŋa. Humul muflihuna, i ku ɲa ni a wa taqi dari kitanu. Al muflihu, a ga na koni a wura ni, al zafru bil matlubi wa najatu min al mahrubi. I ti, an ga na mun nanti kati da taqi daren kita a wura ni, a di muru honun cu kuru karan kita. Ho hamminda kumpan ga ɲa da, a ga giri nan xenni da bate, a da so a kita. A ga ɲi jotinu hohoy, a ga kanna hohoy, a kisi ken cuyi. I ti a wure ni ke yi. Al muflihu man faja bil matlubi wa naja min al makruhi. Xari arabin xanduron di, a wa konni manu dantatoy. Yutlaqu ala al qati wa shaq. Koy ga tini al hadidu bil hadidi yuflah. Mexe wa mexe kutu. A konnu kutunden ŋa. A konno karanden ŋa. Falaha a da kutu, falaha a da kara. A wa konno al baqa, dumaye. Koy ga ti nanti, narju al falaha ba'da adin wa himyar. Sugana ntati, o ku taxu kanu a di kanu benu soron ga taxa do kane. O ku wa na tana xadi na jigi nanti o ku wa dumene. Adi do himyari halle ke lanta ɲaŋini. Wala, a konni a wa dumayen ŋa. A konno xo a ga ra ko moxo mere taqi dari kitayen ŋa. Yo yerine a ɲaana taqi dari kitayen ŋa. Qurtubi ta to ga na diga do a wa ho hana ke bate kutunden do karande ta ɲaana ken do xo. Safe Allan kannano i da xotoyun do ɲaniyun cu boxo nan dangiya migari a wa kiɲe kisiyen ŋa. Voilà. Bo yerine, komi wuccen gilo siri, o na sigi yerine, o ga na ri tatana, xaranmoxonu ga da kitu benu koni yerine, yo Alla nda duŋe, o na ri ti yugoni. A ti, alif lam mim, zalikal kitabu, ke kitabe kundu. La rayba fihi, sikka moxo masunta di. Hudan, kandandindaana ɲa ni, manna ɲa kandaye ɲa ni, lil muttaqina, Allan kannano danŋa ni. Kuni ni Allan kannano ku, an ga nti tu terinke Alla herno kanan danŋa ni. Alladhina, i ku ɲa ni yemmu ŋa, yu'minuna bil ghaibi, i ga lemina ga n kaxunu ti ho muxunten ŋa. Wa yuqimuna salata, i ga sallen cigindini. Wa mimma, nan bogu hondi, razaqnahum, o ga di warjaxa, yunfiquna, i ga naxa hande ɲaana. Walladhina, i ku ɲa ni yemmu ŋa, yu'minuna bima, i ga awa toŋondini ti ho ŋa. Unzila ilayka, ken ga yanqa katta ŋa. Wa ma, a do i ga toŋondini ti ho ŋa, unzila min qablika, ken ga yanqan kaane. Wa bil akhirati, ti laxara xayi. Awa ti laxara, awa gillen ŋa, a do laxaran xibaare. Hum yuqinuna, i dan xanaxunten ga ti ken ŋa. Ulaika, an da kun kamanu ŋa ri de. Kun kamanu ku, i ku. Ala hudan, i ku ɲa na kanden kama, min rabbihim, nan giri kaman noxun ŋa. Wa ulaika, i kun kamanun de, an di kun ŋa ri ku, humul muflihuna, i ya ni taqi dari kitanu ŋa. Yo na sigi yere no ga na ri tatana, Qurtubi ga da fiqhun kitu benu bugandi ke noxon di, a do xaramoxo ga da hikmanu benu kona di, o ga na katu benu ritini, o na ku ɲugonu liti, o na murallama, illa lagano hamundu Qur'ana, i na barkiro dangano Qur'ana, i no kaw Qur'ana dunkonu ŋa duna do laxara. Illa lagano Qur'ana do no hujja gante, o ɲa awa o kamma hujja. Illa lagano kaw koma ŋa ko benu Qur'ana ga xanjondini dangani, a gire ga na ti kitten ŋa ni ronde arjanna. Na ɲa Alla mi yangan xata mi tirni. Subhanaka bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.